Tere rahvas! August on käes ja käes on ka video aeg. Tänases videos näete, mis ma tegin selle aasta aprillis. Aprilli märksõna on muidugi kool. Kuigi siis oli see korona ja ma ikkagi sain mina koolis käia vähemalt individuaaltundides. Muusikateoorias läks siis edasi prima vista laulmine. Kolmas, kuues, viies, kolmas, seitsmes, esimene, kuues, teine, viies, neljas, teine, esimene, seitsmes, kuues, viies, neljas, teine, kolmas, seitsmes, esimene, kuues, viies, neljas, kolmas, teine, esimene, seitsmes, kuues, viies, teine, esimene. F, G, H, S, G, H, S, C, F, S, T, S, P, S, T, S, S, C, H, S, P, S, G, P, S, T, H, S, T, F, E, F, P, S, G, F, G, T, G, H, S, F. Ja järgnevuste mängimine. Edasi läksid ka siuksed tunnid nagu pärimustantsu praktika. Kupparimoori, kupparimoori, tuleb täna meile. Kupparimoori, kupparimoori, tuleb täna meile. Siis saab sauna kõtud ja saab sarved pandud. Kupparimoori, kupparimoori, tuleb täna meile. Siis saab sauna kõtud ja saab sarved pandud. Kupparimoori, kupparimoori, tuleb täna meile. Ja pärimus muusika. Mis sina kihad meie kiike, kiike, jälle? Mis sina hägad meie hälli, kiike, jälle? Kiike kihab kinda haida, kiike jälle. Älli häida sääre paelu, kiike jälle. Alus lauda hande mida, kiike jälle. Otod kiike noono, kiike, kiike jälle. Mu süda ärka üles ja kiida loojat lauldes, kes kõik head meile annab ja muret ikka kannab. Ka blokkflöödi õpingud jätkusid mul. Thank you.
lisaks näete väikest juppi laulu ja hääleseade tunni laulust, mis ma kevadsemestri jooksul ära õppisin. Kuigi kool võttis enamus aega ära, jõudsin ma siiski Viljandis natuke ringi käia. Ja siia siis mõni pilt kevadiselt Lossimäelt. Ja lisaks mõni pilt meie kodustest toitudest. Esiteks, aprillis oli ju munade püha ja siin on siis meie munade püha pilt. Ja üks magustoidu pilt ka muidugi. Aprillis sadas üsna palju vihma, aga sellest hoolimata peab ju koeraga jalutamas käima. Siin on üks selfi siis ühel vihmasel päeval, kui ma käisin koeraga jalutamas. Aitäh vaatamast ja kohtume juba augusti teisel poolel, kui teemaks on selle aasta mai. Pange like! Subscribeige mu kanalit ja kommenteerige. Aitäh vaatamast ja olge muhedad!